Tanü aruaki onok den mapa inyaka. Aruaki onok den mapa inyaka. Kü kibur kodang na arudir. Kü kibur kodang na arudir. Alima nung alir tang tashi. Alima nung alir tang tashi. Menen talenba nung lidaki. Menen talenba nung lidaki. Kodang tatem lia toktsütsü. Kodang tatem lia toktsütsü. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang makaba Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü aruaki onok den mapa inyaka. Tanü aruaki onok den mapa inyaka. Tsüngremi yangluba lima ya. Tsüngremi yangluba lima ya. Koda temenungratsü ka. Koda temenungratsü ka lir. Yangi na lidaktsüba yong. Yangi na lidaktsüba yong. Kibur mulungji alidima. Kibur mulungji alidima. Putusa putu Tsüngrem. Putusa putu Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tatembang maka Tsüngrem. Tanü aruaki onok den mapa inyaka. Tanü aruaki onok den mapa inyaka. Tatem jangzü ola aoksa putsü. Tatem jangzü ola aoksa putsü. Tenük masüpshi nung ajak melentsü. Tasürtem mesaba manung shia arutsü. Aser asenok melenshitsü. Kechiaser iba temang ya mesamaba akümtsüla. Mesamaba akümtsüla. Tatem makadak tepela nungdang. Kümdakba denji alitsü. Hallelujah. Tatem jangzü ola aoksa pudang. Ne taküm renema ata lidima. Kümzükba pur ajak mepetlangba nung Khrista den ayiba wadoktsü. Hallelujah. Kechiaser iba temang ya mesamaba akümtsüla. Tatem makadak tepela nungdang. Kümdakba denji alitsü. Tatem jangzü ola aoksa pudang. Renema malirtem ajak ayatai. O atianutem tangsa renema. Mapang tajung ajak süitemtsü. Kechiaser iba temang ya mesamaba akümtsüla. Tatem makadak tepela nungdang. Kümdakba denji alitsü. Ni metet kena Kibuba kodak nung alutsü. Kodak nung alutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Adoktsü. Idangji ni kü tembartem. Mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka kena adoktsü. Kena adoktsü. Kibur arur mepet manung arutar. Arur mepet manung arutar. Kibur arur mepet nung. Iba anogo tulu nung. Iba anogo tulu. Tamang kecha malitsü. Tamang kecha malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Asen taküm teraksaba malitsü. Tesüng jemaki kentena. Tesüng jemaki kentena. Kibuba den alitsü. Kibuba den alitsü. Pa den anogo tasen ka kena adoktsü. Hallelujah. Anogo tasen ka kena adoktsü. Kibur arur mepet manung arutar. Kibur arur mepet manung arutar. Kibur arur mepet manung arur. Arur mepet nung arur. Idangji temeshi purtem. Idangji temeshi purtem. Pa dangi anitentsü. Pa dangi anitentsü. Aser iba anepdang tesangwa nung. Aser iba Wangshi nung pelatepa senteptsü. Sentsü wangshi nung pelatepa sentep. Iba anogo tasen ka kena adoktsü. Tasen ka kena adoktsü. Kibur arur mepet nung arutar. Kibur arur mepet ma nung arutar. Kibur arur mepet nung arutar. Tesünep aser tepela. Tesünep aser tepela kü nüngdakla bushiba. Khrista nedak dang ni angur. Memetetba pela. Khristai dang ni jangratemdaktsür. Tang agüja ya masü. Temeim taküm tepela. Yisu nedak angur. Anisüngzük aser pela. Kü nüla yongyaba. Yisui kü nem agütsür. Pai kü dak azüit. Khristai dang ni jangratemdaktsür. Tang agüja ya masü. Temeim taküm tepela. Yisu nedak angur. Shi azü pela samadang. Ni sasa liasü. Kü nük melapoktsü tashi. Ni nabo mebushi. Khristai dang ni jangratemdaktsür. Tang agüja ya masü. Temeim taküm tepela. Yisu nedak angur. Asenokbo külemi dang noktaker, ano ken ka ana adentsü. Telok külemi dang noktakti, aser asenoki tang ken Kibur nungi na pila talima. Kibur nungi na pila. Ne taküm atema kümdangangma. Ne taküm atema kümdangangma. O Tsüngremi tang ne nela jara. O Tsüngremi tang ne nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen, taküm melen. Taküm melen, taküm melen. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi tang ne nela jara. O Tsüngremi tang ne nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. O bendangba tsüngdang na noktaktang. O bendangba tsüngdang na noktaktang. Seret nungji ne taküm odangdang. Seret nungji ne taküm odangdang. Molomi shilemji nai ngurabang. Molomi shilemji nai ngurabang. Idangjibo ne mulung züreptsü. Idangjibo ne mulung züreptsü. Taküm melen, taküm melen. Taküm melen, taküm melen. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. O Tsüngremi tang ne nela jara. O Tsüngremi tang ne nela jara. Taküm melen kechi agütsütsü. Taküm melen kechi agütsütsü. Kü den arung kotaki. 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 Zioni. Zioni. Kü den arung kotaki. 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 Zioni. Zioni. Yangji tepela lir. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Yangji tepela dang lir. Latang lir kotak nung, latang lir kotak, yangji teja shimali, yangji teja shimali, yangji teja shimali, yangji teja shimali, kotak nung, yangji teja shimali, yangji teja shimali, yangji teja shimali, yangji teja shimali, kotak nung yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, kotak nung, yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, yangji mangyimba mali, kotak nung, ba mali, kotak, Yisui yimsü asütsü. Yisui yimsü asütsü. Hallelujah, Yisui yimsü asütsü. Yisui yimsü asütsü kotak nung. Asütsü kotak nung. Yisui yimsü asütsü. Yimsü asütsü. Yisui yimsü asütsü. Yisui yimsü asütsü kotak nung. Tsüngremi shilem agir ajak moajang. Praise and worship anir dang kanga pelar. Tang iba mapang nung, ni mapang tatsüka agia, asenok asoshi tongtibang nisung ka metetdaktsüner. Yangi asenoki sarasadema ataba ama home evangelist ka part time. Talangka dang iba atema sarasadema dang arogo. Arogoi temulung lema Mister Mentilong, Molungyimsen nunger, asenok arogo nung dang soyinba, aser pa asenok nung tao nung tena lir, anungji yangi ken arutsü mepishia metetdaktsür, tejak sayudi asenok dang. Ajaki pa tejak achioka yong. Yimkong London nung alidang pa youth rongdong home evangelist ka ama inyaka arogo. Aser aji kibong makamba mapang nung inyaka aru aji. Aser tangbo pa kibong akümba tebuti ka lir. Aser pa home evangelist ka ama asenok dang tanü nungi tena inyaktsü. Pa nübu moatsüba, odang experience akaba taküm ka moatsüba asoshia Tsüngrem tenüngsanga bilemer. Pa secular background nungi masü saka theological background nungi lir. Pa Otis nung zünga ainba ka lir. Oriental Theological College nung arnemba taküm ka lir. Aser iba nüngklami counseling tsütsü pa azüngba taküm ka lir. Anungji azüngba nungi, aser Christian ajak nungi experience wala ka moatsüba atema Tsüngrem tenüng asanger. Pa aita inyakba ajanga asenok arogo temoatsü tulu asütsü ta sarasadema atar. Tsüngremi ministry tali moajangma pa nokdaka ta dang yangi asen pastor Reverend Wati Jamir pai sarasademtsütsü. Sarasademdi. Hallelujah, temeshi temeranger kodaker Tsüngrem. Dimapur Ao Baptist Arogo asoshi, nai mapang balala nung, tenzükba meden balala nung nübo tajung balala nai agütsür. Aser yamaji, nai moatsüba tenzükertemi iba arogo asoshi inyakdang, nai arogo tejakleni bener aoba, ajungketba, aser ne wadang tapu balala inyakba angudang ne tenüng asanger. Yangi tangan fellowship taba home evangelist inyaktsü asoshi yangi nai ne chir, Mister Mandilong, aser par kibong nai jatet nung ne tenüng asanger. Tang nungi tenzüker külen arogo inyaki mama par kibongi iba arogo nung arogoburtem kibok sema ne wadang inyaktsü tenzükdang, nai anema aliba taküm agüjang. Aser Kibuba taküm Tsüngrem arishi moajang. Tetsükdangba kecha makai ministry tajungtiba nung takok ngua inyaktettsüsa nai par kibong ajungketang. Aser Kibuba par kibong tenzükba aser parnoki Kibuba taba nung aser Duncan Fellowship nung home evangelist wadang inyakba ajanga, yangi aliba arogoburtem, kibongtem, na nungi temoatsü tulu angutsüsa, nai Kibuba mapa inyaktsü ne ket nung dang bendanga adoktsü. Nai tenzüker tajung moatsüba asoshi tenüngsang agüja. Pa aser par kibong tenzükba parnok taküm ne ket nung bendanga adokja, na nungi na taoji mishia sarasademer, Oba na mulungsang. Amen. Yangi tetidang aküm agüja aliba sanüker, aser amangbabur kuinaka tangatetba tajung nung, iba tekülem sentep nung temoatsü agitsüba arua mena lir, nenok ajak dang menden tenüng nung kanga dang pelaba metetdaktsür, aser ano shirnoksa online nung mapang agüja reprangdaki, nenok ajak dang kanga dang pelar aser Yisu temeim salem abener. Ano yangi, iba sabang nungi nokdaktsüsa, kü nem maongka agütsü nung kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüngsanga nokdaker. Ni asenok den tamasa lai ka yamai azünger. Abijemtsü Shin 14, tukong 18 nungi yamai azünger. Temulangertem tamashiba senmang amanger, saka tekümdangerji shisatsü agi korang semtsür. Tamajunger tajunger tsüngdang, aser temenenpur temeshipur tsüngdang apudaker. Sensaker pei kiyongeria sempar, saka takar tembar aika lir, shibai pei kiyonger sempai, pai temenen menar, saka shibai sensaker dang aria bilemer, pa tepelatsü. Temenen tasa asar jagi aibelen masür no, saka tajung tasa asartem tsütaji yimli bilem aser tamang katetba. Ibai Tsüngrem o lir, Kibuba o angashir ajak tali moajang. Tang idaki temoatsü mishia sarasademtsü Deacon Doctor Alemla dang asüngdanger. Asenok den ni sarasademdi. Onok nem taküm agütsüsang, temoatsü jenti dang agütsüsang, tematiba nung aliba ozü Kibuba Tsüngrem, ne nem tenüngsang tetushi agütsütsü kanga dang tim lir. Meimchir ozü alima nung alidang, timtem ajurudang Kibuba item ajak koktettsü nai onok nem tashi agütsür. Tashidak agi tonger shiranga alidang nai onok nem taneptsü agütsür. Timla malidang Kibuba nai onok nem timla agütsür. Aser jashi süta alidang Kibuba nai onok nem tesünep agütsür. O Tsüngrem, na koda mulung lemtet tulu, onoki ne tenüng kanga dang asanger. Ne mulungjang anasa arutsü, nai onok nem lenmangsa tema lapoktsü nung, Kibuba onoki ne dang kanga dang pelar. Iba küm tenzüker, joko küm tesadang ka tashi, ne mulung lemtet tulu ta onoki shitettsüsa, nai onok dang ajungba asoshi, ne tenüng kanga dang asanger. Iba ita mezüngbuba Budhbar aonung, onok külemi longjemer külen taonunga idaki, Kibuba mulungjang bushitsü, ne mulungjang ya anasa arutsü koda jangratemtsü ta tangatetba nung, ne dak amangba purtem kuinaka yangi aita lir. Onok ajak Kibuba nai semdanga moatsütsü ne dang sarasademer. Onok temulungjang tazüngla, onok taküm tazüngla, nai ne Tanela Temeshi ain agi aser ne o agi onok süngjang, aser nai onok moajang. Onok ajak semdanga nai moajang. Shirnoki sa shilem agidir, Kibuba Tsüngremi, ne ain tashi nung nai ajungketa parnok amshiang. Aser onok ajak iba kidang nungi, shinga taka tazüng mayazüktsü, saka ne temoatsü bener ayazüktsü. Kibuba Tsüngremi onok ajak moajang. Tang nungi tenzüker iba mapang ajunga ne ka nung bendanga yuja. Onoki na külemba ne tsüngdang takizüktettsü südakjang ta Yisu tenüng nung sarasademer ne mulungsang. Amen. Asenoki Tsüngrem tenüngsanga ken ka tendi, ken züngdangba 200. Lapokrabangla asen choir master ya lir, külemi noktaker tendi. Anogo aben Yisu deni oti kiburi na meyong lir. Lenmajung dang ni ken ken alangaka kiburi na meyong lir. Tsüngsang majung dang ni na meyong, mepetsü shi dang ni na meyong, tarutsü nung ani na meyong, kiburi na meyong lir. Senti mapa na majung nung mendong li, kiburi na meyong lir. Leni atsü atatsü na ya shi ama, kiburi na meyong lir. Tsüngsang majung dang ni na meyong, mepetsü shi dang ni na meyong, tarutsü nung ani na meyong, kiburi na meyong lir. Koda kechi kong ne dang masem dang ni, kiburi na meyong lir. Sentsüprang kishi melapoktsü tashi, kidangi na ya jata. Tsüngsang majung dang ni na meyong, mepetsü shi dang ni na meyong, tarutsü nung ani na meyong, kiburi na meyong lir. Tatem mapang tashi ni na meyong lir, ali nungi pilata. Tashi tuluba nung ni na tenzüktsü, kodanga tatem maka. Tsüngsang majung dang ni na meyong, mepetsü shi dang ni na meyong, tarutsü nung ani na meyong, kiburi na meyong lir. Ajak amentsü. Tang iba mapang nung Tsüngrem osang bener arutsü asen saraneker nem mapang agütsür. Temeim adianutem, ni tao nung yangi asenok den azüngtsü asoshi shimtetba, Yihusa tapu 23, tukong 14, B section nungjagi azüngtsü, 14, 15 ta azüng alutsü tatsüka. Yihusa tapu 23, tukong 14 tiyongtsüka nung agizüka azüngtsü, B section nungji azüngtsü. Kü Laishiba nung tapak 258 nung lir. 258. Ni Tsüngrem oji yamai azünger. Oda Kibuba nenok Tsüngremi nangzükba ama tajung ajak agütsüogo. Tenangzükba ajak ka danga tamakok maludaktsü ataloka arogo. Tokong 15. Saka Kibuba nenok Tsüngremi nangzükba tajung ajak atalokdaktsüba ama, Kibuba nenok Tsüngremi ashiba nenoki mangara, nenok nem agütsüba iba tebur tajung lima nungi nenok mesamatsü tashi, pai nenok dangi temenen mapa ajak bener arutsütsü. Tsüngrem o azüngba ajanga asenok ajak moajangma. Ni asenok den sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, iba senti mapang tajung asoshi ne tenüng asanger. Mapang tatsüka ne o nung onoki shisadangdang, Kibuba nai onok ajak semdanga moajang. Ne tatemba onok den liang. Ne Tanelai onok nisung shia nüngdakba yari sayuang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademdi majunga ne mulung mama dang sang. Amen. Tsüngremi shimtetba Israel kin küm 40 jaja arur külen, alizüng ka adongdang, Tsüngremi Yihusa ajanga, ano maneni Israel kin tanela renemtsü asoshi jembiba, parnok atsüng akangtsü asoshi jembiba, aser parnoki tamangji ken mibar bangdangtsü asoshi, langri kangshitsü asoshi jembiba Tsüngrem o ka iba ya lir. Parnoka lenmang nung jajaba piyonga süki nung lia, taküm chiyongtsü asoshi bushia, aser iba mapang nung Tsüngremi parnok nem temala nungi parnok nüngdakbatem agüja, aser parnok tsükchiri ararudanga, tsükchir nungi Tsüngremi parnok kümzüka. Oda tuluba nungi shir tilaba tashi parnok taküm kibongji liaru. Süya pokya parnok aji oda lia aru. Tang azüngba Laishiba nungji, oda Kibuba nenok Tsüngremi nangzükba ama tajung ajak agütsüogo ta asübaji. Tajung ajak agütsüogo. Asenok meimchir ka alima nung alidang, tajung ajak agütsüogo ta asübaji asenoki kong nungi tenzüka bushidangtsüji. Oda mezüngbuba nung oda area tila ka nung, asenok nema Tsüngremi agütsübaji kibong ya itiaji talangka lima odang, tajung ajak agütsüogo ta asübaji asa asenok sobaliba meimchir taküm ka liaruba, iba nung jagi tenzüktsüji. Apu ani family ka küma lia arur külen, Tsüngremi kibong nung tanurtem jenti dang kanga moatsü. Aja tajung ajak Kibubai agütsüba rongnung iba jaka liraji. Aser ano oda tanur sa mesüaka apu ani, kinungtsü kinungpo, meimteba, külemi, oli aruli ta, kati ka meimteba, kati ka tenzükteba, murungjini alitsüsa moatsübaji. Aji Tsüngrem temoatsü rongnung kidang ka lir. Tajung ajak agi pai asenok moatsübaji, oda anogo shia opportunities, küm nungi küm arudang, idaka nungi idaka siya odangji, mapang tajung aika Tsüngremi asenok nem, tajung ajak agi asenokji shangartemdaktsür. Aser aji mapang ka nungi temajakji asütem adoksa aji. Tanü funeral ka nung tang ka baji meta tena liasü. Aser idangji tanuri ashir, kübui sürjoka junglatsüba. Semshir ajak ani tener sürjoka junglatsüba. Asüba pa anebaluba ibaji tajung ka liasü ta ko liasü aji. Kidang kibong nung, Külemi tsübur anir, chirnungertem, chiyongtsü tajung, marketplace nungi benarua. Nai jangraba ama to. Ne kinungtsü nem, ne apu ani nem, nai nemi chiyongdaktsür, shimdaktsür. Ner tanurtem nung nai ibaji chidaktsür. Aiko ta jangratemtsü lir. Sweet memories. Nai bilema aliba ka inyaker. Mapang tajung ka nai bilemer. Aser ano oda tongtibang semchirtem, chirnungertem ajateba kümbo. Chiyongtsü tajungtiba madak tajungtiba renemer parnok den chiajemdaktsü, chiajema kazür. Mapang tajung ato, na. Nai jangraba ka, yamaji Tsüngremi atalokdaktsür. Ano, arogo nung, church nung, opportunities aika nai agir. Na yangi noktaker arua, ken ka dena Tsüngrem külemer. Ano yangi nai Tsüngrem o jembir. Ano nai Khrista arogo anema sarasademer. Khrista arogo anema Tsüngrem dang mepishitsür. Nai yangi arua ken ka ajanga kuli aser, special number ka ajanga kuli aser, tajung shio ka ajanga kuli aser, ano na arua dener. Tajung ajak agi Kibubai na aser ni jangratemtsür. Yamaji mesüter ta lir süngdo, na? Persecution nung alirtem lir do. Tsüngremi külemi aruner saka maruteter. Ola adoka ken atentsü makok. Ola adoka sarasademtsü makok. Whole India nung yamaji lir. Temai adoka mekülemteter joko dangbo India lima nunga. Asen Naga nunger dang angu ya. North East nung alirtem. Terasa makülembaji. Asen jangraba ajak agi asenoki pa külemtsü. Asen tejangraba ajak agi Tsüngrem dang ashitsüba. Ola adoka, ajak oda tajung aji, na. Külemi arua külemtettsüsa, Tsüngremi moatsüba joko ta, family ajung arutsüba, kibong ajung arutettsüsa, kar moatsüba joko ta, ano ta tetsüng agi arutsüba sa tetsüng aka tetsüng anema toktsüba joko ta, na tetsüng agi sentepi aoba jungur tangar tenükshi süter nungo ta, na amaji jajaner lir nungo ta, saka mejajatsü dongji kar bener. Mejajatsüba jagi motorbike nung jarur. Saka na tetsüng agi kenyongi dang mesü tekümdang ka ama aoba jungur, ni anükshir nungo ta. Anungji, tajung ajak agi Tsüngremi asenok jangratemtsüba joko ta. Ano iba den külemi inyakdak, nai farm ka lapok na asü, idakji na inyaktsü moatsür. Nai dokan ka lapok na asü, business ka inyak na asü, aji inyaktetdaktsür Tsüngremi. Tajung ajak agi nai jangrabaji inyakdaktsür. Nai ki ka yanglu na asü, land tax nung asünga aji nai jangraba ka lir. Ozü land tax dang ngua idakji ki südang lir asü. Na land tax ka agir idakji temeket nung alirtembo kitem sümaker. Kar ado ta Tsüngremi moatsüji to. Kimong ka lir dakji nai ki ka yangluker. Nai jangrabaji liasü. Tajung ajak agi Kibubai na jangratemtsüba. Tao nung azüngba joko, oda Kibubai, nenok Tsüngremi nangzükba ama tajung ajak agi na jangratemtsür. Nai kar tajung ka alitsü bilem. Maliteter lir nung. Nai motorbike ka, scooter ka alitsü bilem. Maliteter lir nung. Saka nai litet. Tajung ajak agi Kibubai na jangratemtsür. Nai aben süshi ka kanga nükshia liasü. Tangbo ado aliteter nai. Ka dang masü ana ta aliteter. Tajung ajak agi jangratemtsüba. Asen chirnungertem ina to lasüba. Oda parnok kentemenen ngur na pelar, parnok school aoba ngur na pelar, parnok college azüngba ngur na pela südir, parnok mapa ngur ta liaoba nung na pela südir, parnok kibong küma aoba nung na pela südir, tajung ajak agi na jangratemtsür ta asüba joko ya. Alima nung alidang, Israel nungertemja küm 40 ta atudangji, jajadangji, item ajakji ajangshi arur süngya parnok ya. Kibubai jangratemtsüba. Tsükchir ta asübaji asenok taküm nung aika dang lir. Israel taküm nungji tsükchir sa tsükchir ajang dang parnok arung. Makamai tsükchir ba dak tao ngudaktsü. Temang samatsütsü aruba tsükchir nungi Tsüngremi kümzüka bener aru. Tsüngremi Israelji nibo tenem tsüng tashi bener aru, Kanan lima tashi tonga bener aru. Parnok tsükchir atsüngteta bener aru. Tanü yangi parnoka tatongtsü alizüng ka tongdaktsü. Na aser ozü kibong tsükchir aika nai kümzüka bener arua, Dimapur lima nung ya jangratema settle sa asenok lidaktsür ya. Tsükchir ta asübaji makamai tsükchir, talidak makatsü sakamba tsükchir, tashidak tsükchir, oda mezüngdang mapa tsükchir lir ya asünungji. Aip majangtsüsa item ajak nungi kümzüka bener aru. Tanü alima tesem balala nung rara aika dang lir. Tanü sünga asenoki Gaza nung raraba Israel nunger aji angashi. Idakja ayawara, chiyongtsü agi meperiba jenjang nung lir, mangyim jenjang nung lir, talidak makaba nüburtem aika küma lir. Saka nabo talidak lir taonungba ya, nabo chiyongtsü kar, nübo nütsü ka süda masü, asenokbo kümzüka lir. Southern nung ayawara lir dang ya Southland. Asenokbo ayawara mali. Asen tejangraba ajak agi Tsüngremi asenok jangratemtsür. Asenok ayawara jenjang nung meyutsür. Na aser ni, asen kidang, asen chir den, asen kinungtsü den, asen kinungpo den, aipjanga mejangdaktsür. Aser aji koda aji jangratemtsü lir. Ni ya ken aini aonung, ni ya kia tongtsü yonger nung oda, tanuri bilemer, ni ya bilemer. Home sweet home. Naji. Asen kidang, küm nungi küm, tanurtem den, jangratema asenok kidang yutsübaji bilemdangjo. Hospital nung masü. Ao, kangabo asenoka temang treatment aor. Saka bilemdangjo. Tejangraba ajak agi na jangratemdaktsübaji. Nai inyakdang nüba ka inyakdanga na kidang toksübaji bilemdangaji. Anungji iba ama jenjang ka nung Israel nungertem maja lerba tsüka liba mapang ka liasü. Joko kin seven nations, kin tenet tashi atsüngteta parnok to ado. Aser iba lima nungji parnok alitsüba aji. Joko parnok tezüng aji moa toker. Ta asüba mapang Yihusai Tsüngrem nungi shisatsü tanela ain ngua, parnok tanela renemshitsü atema jembi. Yangi takok nung azüngba nungji tokong 2 nung yamai shia lir. Yihusai Israel ajak parnok tamburtem, tanishirtem, obendangertem, ketdangburtem ajak aja aser parnok dang ashi. Tokong 3 nung, Kibuba nenok Tsüngremi nenok atema item kintem dang inyakba ajak nenoki nguogo ta shia lir. Item kintem dang ta asübaji aji kin tenet atsüngtet arudaktsüba, parnok nung kokdaktsüba, aji nenoki nguogo ta shi. Saka yangi ahi, Tsüngrem o ka, Yihosua ashibaji, Tsüngremi inyakba indangji, tamburtem dang ashi, lawyertem danga ashi ta shi lir. Officertem danga ashi ta shi, no, tanishirtem ta asübaji, o bendangertem, ketdangburtem ji. Tsüngremer osangji, teluba, tilaba, kecha mebendangi, Tsüngremi inyakbatemji ashi. Tsüngremi inyakbatem nenok tenük agi ngurogo, aser aji ngudaktsürogo, kintemji nenok nung atsüngtetdaktsürogo, tsükchirji nenok nung kokdaktsürogo, ta na ashi. Yamaji, osang tajungji, Yihosua shiba amaji, tanü asenoki telur dangja ashitsü nüngdaker, lawyer danga ashitsü nüngdaker, Tsüngremi na ajungkoda kodi ta sensaker dang ashitsü nüngdaker, tamburtem dang ashitsü nüngdaker, Yihosuai Tsüngremi inyakba indangji, item lenirtem ajak dangji ashi. Tanü Tsüngremi asenok yamai lokti tilaba ka, asen kibong kümzüka benarubaji, asen kibong nung ya aruba officertem dangji shiang, contractortem dangji shiang, businessman tulutem dang shiang, asen chir zünger litem dangji shiang, Kibubai asenok nem aika kokteta, na, makamait aika adendanga, tamakok ajurutsü aliba aika adendanga takok nung benaragodi, ya Kibubai benaragodi ta shiang, ta asüba ya. Kechiaser ya Kibubai nenok asoshi rarago ta shiang. Rarago. Tokong asem nungji tatembang naji na. Kechiaser Kibubai ya nenok asoshi rarago. Tete rara. Meimchir bilemdang, asen sasa agi takok ngua ngua arua ama bilemtsü. Inyaktet ama bilemtsü. Tanur ata bilema litsü akok. Asen apu ania asen merangba agi inyaktet ama bilema litsü akok. Saka yangi ashiba jo tokong asem nungji, nenok asoshi Kibubai rarago. Nenok Tsüngrem, Kibubai nenok asoshi rarago. Raratsü, tsükchir raratsü. Ao meimchiri takok angudangjibo, Khrista makaba puribo, pei sasa takok angu ama bilema litsü akok. Saka ajo ta masü. Kibubai nenok asoshi raratsü ta shi. Aser aji asenoki teti asen tebang temelen nung aji bener, asenok taküm ya litsüla. Sarbang, asen tamangji meraksatsü aji. Tenüngsang 33 nunga, tokong 16, 17 nung koda asen teti dang azünger to. Kibubai raratsüba indang azünger. Nisung ka kanga dang kümdang aoba, tekümdang kor nungji amenba agi takok masü. Kibuba shiba den tena ali pai takok angur ta. Tenüngsang 33 tokong 16, 17, 18, 19 ta shia züng nung iba indangji shia angutsü. Tekolak chira bagi süng jagi ya ta shia aru masü. Chi jangartema shunger, tashi ait bagi süng jagia, physical tashi tali bagi süng jagia masü. Kibubai raratsü ja. Kaket tajung aika aliba jagi, iba jagi danga masü. Saka Kibubai ania makümdaktsü, Kibubai raratsü ja. Asen meketa tulur aika aliba jagi, tanü iba jenjang nung amenda masü. Minister chiranga talidak maka senator nung. Officer jiranga talidak maka senator nung. Anungji na, Kibuba irarazür ya. Yihusa 1:5 nung ya. Ne arishi tepiyong na nema nokdaktsü akokba nisung ka ta malitsü. Mosa den tena aliba ama, nenok den tena alitsü. Tsüngremi jembiba. Aser aji atangji taküm Tsüngremi asoktsü, iba kasa Tsüngrem o jagi asoktsü jembir. Pa meimer, pa den jajaba pur, parnok den teti tena alitsü. Tekong 15 nung ya, saka Kibuba nenok Tsüngremi nangzükba tajung ajak atalokdaktsüba ama, Kibuba nenok Tsüngremi ashiba nenoki mangara, nenok anema agütsüba iba tebur tajung lima nungi nenokji ano jungi agintsü. Ano aja tetsübutsü ka dang na. Pai nenok dangi temenen mapa tapu mina bener arutsüsa ta shir ja. Kibuba Tsüngremi ashibaji mangara bang ta. Iba lima nung alidang, temenen mapa jenti Kibubai bener arutsütsü, yangi zülua. Pai nenok dangi temenen mapa ajak bener arutsütsü. Temenen nungji itik südaktsütsü aji. Temenen mapa jenti agi takümji sünga alitsü ta shiba jai. Mangara bang. Anungji Kibuba ozüng nung asenok alitsüba, Kibuba ozüng angatsübaji koda tenüngdaktsü ta angateter. Ozüng angartem asoshibo, temenen mapa kecha malitsü. Nenem kokdaktsütsü. Temenen mapa jagi na makoktsü aji. Arutsü saka makoktsü. Nungdangtsü saka makoktsü aji. Abijemtsü shin 11 tokong 19. Temeshiba nung akanga liri taküm angutsü. Saka temenen arishirji asütsü. Tesama jenjang angutsü ta asüba aji. Saka temeshiba nung akanga alitsübaji koda tenüngdaktsü asenok ajak asoshi. Temeshiba nung akanga alitsü. Tamang meraksai. Tsüngrem dak rangloker, Tsüngremi yaritsü, Tsüngremi anitsü. Kü taküm ya Yisu meyong. Pazü ni alangzüktsü. Aser alangba takümji ni lir. Pazü nung tashi lir. Ta nai amangdang na meshiteta litsü anogo shia. Temeshiba nung akanga liri taküm angutsü. Alima nung taküm, kotak nung taküm. Iba takümji asenoki arishir. Saka temenen arishirji asütsü. Temulung nung mashikoshi alirtemji, Kibuba tsüngdang tesembatsü. Abijemtsü shin 11 tokong 20. Mashikoshi nung asenok pila lidi. Kechiaser Tsüngremi aji sembar ta asür. 23:16 nung. Tao nung azüngba laishiba nungji sa, 16 nung. Kibuba nenok Tsüngremi, nenok dang melaba, tezüngtepba, raksar, nenoki tangar tsüngrem madang mapudaktsü. Tekülem, itemji tenzükra, idangji nenok anema Kibuba aina adoktsü ta ashi. Ibai temeyoktep tamang malitsü indang ashiba ya. Temeyoktep tamang. Israel nunger mapangjia temeyoktep tamang jagi kanga sadidang. Tanü asenok Dimapur nung ali ya temeyoktep tamang yagi asenok tatidangba lir. Kiba kimba tsütsü, shilemba ba tsütsü. Mesüra bangla temang taneptsü bushiba tsütsü. Mesüra bang rongsen bushiba tsütsü. Temeyoktep tamang yagi Asenok kanga lidanger. Takok angutsüba. Christian ajak nung temyoktep tamang agi asenok alidanger. Saul chuba ya temyoktep tamang agi alidang. Chuba sür nung, pa talidang maka arua, makok. Temyoktep tamang agi pa alidang. Mezüng Putibiyang 10, tokong 13 nung. Pai Kibuba dang temulung malem, aser Kibuba temelaba mepenshi. Aser ano teyari bushia arasantsür temezünger den asüngdangtep, ta shi, asüngdangtep. Kibuba Tsüngrem dak amanger, Saul chuba jang. Saka ano, rara nung takok angutsü atemaji, temezünger dangi oa, arasentsü dangi oa, ni takok angutsü mangutsü, ta asüngdangtep. Kibubai iba ya mepela. Asenok Dimapur nung alirtema, aika temeyoktep tamang agi, inyakyim aika nung, asenok alidang nangzür. Aser Kibuba dang teyari mepishi ta nung, tokong 14 nungji bong. Kibuba dang teyari mepishi, arasentsür dang mepishi. Mezüng Putibiyang 10:13 ya nenoki azüngdang ama ki adongdang. Anungji Kibubai mepela. Aser Saul chuba, par chir Jonathan, parnok ajak tongpang nung Kibubai mepelaji samadaktsü, tsükchir nung kokdaktsü, taküm sama, chuba menena sama. Anungji item ajakji, tanü asenok aküm lirtem, tanü putu nung asenok Tsüngrem o angashirtem tanela lisen. Temeyoktep tamang nungji Tsüngremi mepelar ya. Aiben asenok Dimapur nunger tamang ya, sensena bilemer, Tsüngrem dang atentena bilemer, aksena bilemer, asenok ajaki tetiba tsütsü ya tatok meshitsüla. Nai meyak yonga, asen Dimapur nunger benshiba temenen atema nangakjang. Kechiaser iba yimya nung ya alima ya oter. Kibuba jashitsüsa oter. Saul chuba amaji. Iba yari Tsüngremi asen dang jashi nungbo, asen madak tetsübutsü anogotem ta asenoki meteti. Tatem sayingi, Tenüngsang Züluri, Tenüngsang 66 tokong 19 nung, ni kü mulung nung temenen sabu asübo, Kibubai kü dang mangala. Saka atangji Tsüngremi angashiogo ta Tenüngsang Züluri aji shia lir. Pai mepeshiba indang indang adang Kibuba dang mepidang, Kibubai pa timtemni kümzükba indang ashir. Kibubai angashiba indang ashir. Saka pai ashir, ni temenen sabu asübo ta aji. Kibubai kü dang mangala ta, mangala. Kibuba ni iba temenen sülen ya maotsü, ni mebenshitsü, ni meinyaktsü. Yabo iba lenmang yangbo nibo maotsü. Tasü ta, Tenüngsang Züluri, Dawid Tenüngsang Züluri ashiba amaji asenoka. Temenen, yabo ni mebenshitsü. Ni temenen ya benshi asübo, Kibubai kü dang melangzüla jang. Tenüngsang Züluri tasü ta dang kuli agütsür. Temeim adianutem, alima kanga kera kera aoba mapang, changes aika dang lir. Aser iba ama tensa mapang ka nung ya, asenok tanela tekülembaji mibar rangdangdi asenok ang tamang koba jenjang nung lir. Tsüngremi asenok dang pelar süng jashir. Na. Kotak benzüa, temenen nungi pila, temeshi taküm alitsü. Tsüngrem tajabaji ibaji lir. Alima kanga melenshia aoba mapang ta asübaji na. Inyaki maja aika nung. Tamajung, tajunglen nungi tamajungleni aoba putu. Tamajung agi, tajung alibaji tamajung agi kokoa aruba putu. Liba liruba aika nung masüngteti aliba putu ka lir. Kanga chinchi sai ka dang lir. Asenok tanü aliba lima nung ya. Idangji, asenok tamangji miba bushidang di. Asen chir kong lir, asen kong lir, asen tamangba kong lir. Meyoktepa warsüng masü tangar denji asenok miba bushidang di jang. Kibubaibo asenok tejangraba ajak agi, tajung ajak agi asenok jangratemtsüogo. Aseni sabuba, aseni yakinüba ajak pai agütsüogo jang. Asen dang pa tsüngdang sentsü lir. Asen tamangji miba reprangdang di. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang. Tsüngrem o tarok ajanga asenok telok ayonglok nung kanga dang pelar, ni amanger telok ajunga temoatsü ngur alitsü ta amanger. Tsüngremi asen sanüker wadang ano tali moajang, asenoki iba sentep renema ken ka tentsü, aser iba ken yama tendang ni asenok den sarasadem onük kar shiner, asenok küm 16 nungi tanü tashi, asen taba arogotem aser asen kibongtem kanga dang Tsüngremi lenani aruba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, kechisarena ajak nung takok ngudakja aruba asoshia sarasademdi, aser asenok chirnurtem aser semchi semnurtem koinaka jaga balala nung züngdaki, tanü lima, tanü asüng, tensa tamajung nung alir asü nungji, aser osang tsüsang tamajung kidnap asüba aser accident tulu nung jajar asü nungji, item ajak nungji jembutsüsa, Tsüngrem dang taoji mishia sarasademtsüdi, aser ano onok choirtem asoshi, nenok sarasadem, tamang sarasadem melibo onok kecha mesütettsü asü nungji, onok choir masterba er kibong nungi tenüker membertem kibongtem asoshi, arishi aser anema aliba taküm moajang ni ta asenok ajak külemi sarasademtsü aser tatem nung amen asütsü asen o jembirang asüngdanger. Asenoki iba sentep tembanga ken ka tendi, ken züngdangba 320. Lapoker bangla asen choir anir tendi. Asenoki onoktemji shia külemi sarasademdi aser ibaji tatembang alitsü. Kotak nung aliba tianglur Tsüngrem, ne tajung ajak agi nai onok moatsüogo, onok jangratemtsüogo. Nai onok asoshi raratsüba yong, tanü onok noktaka lir. Onok meketa Kibuba, tsükchir agi dang lungpanga dang lir. Saka anogo shia nai kotak tenyar mirijang yoka nai raratsür. Aser onok kümzüka lir. Hallelujah. Nai kümzükba pur ama, ne tsüngda onoki tangar Tsüngrem shinga mekülemtsü, shinga tsüngda onok mapudaktsü. Onok tamang memeyoktepi kotak tongtettsüsa. Ozü chirnurtem nai sayuang, arogoburtem ajak nai sayuang. Kibuba, iba lima kanga kera melenshiba putu ka nung onok alidang, onok tamang temerik agi, onoki na amangtsü, na külemtsü, onok wazüka tokjang. Senshia aotsü, na onok tendena liang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga, ne mulung mama dang süang. Amen.